Horas, anak Batak nomor buru Sileban. Ador aku lanjutan, jangan lupa subscribe, like, klik lonceng, jangan lupa dibagi tok kadongan. Molo halak kita Batak terkenal do jolma perantau. Sudi lihat purtibion nunga adong be dengan halak kita Batak. Alani gudang don wengon akan aposoni halak Batak naga beda po sirokan itu dina halak Sileban. Labatan ni halak Silebanon molo di halak Batak madokon na somar marga Batak. Jadi ala ina mahinauli ni di adak Bataki jala memang sudi hita majujung iba ma ulaon songo dia ma asugabe adong namar hula-hula buru namar sibahonan sama-sama halak Batak. Ulau tu si didok mai mangain buru sorang magudang mengulahulun halak Batak dang hal na susah, hanya perlu pemahaman. Langkah-langkahnya juga nggak susah bagi orang yang mau. Tapi saya yakin pada umumnya orang Batak itu sangat menjunjung tinggi nilai-nilai adat Batak. Jadi untuk proses mengain itu melibatkan beberapa marga. Marga calon istri ini akan diserahkan kepada orang tua laki-laki. Marga siapa yang akan diambil? Apakah marga dari mama atau tulang, ataukah dari tulang bapak atau bona tulang, bahkan bona nyari. Kobaim majolo contoh mangain ibu ma margani tulang na. Jadi gabe tulang nama mangain buru sorang magudang. Contoh kobaim majolo guarni bawa John Sinaga. Calon istri John Sinaga, kita katakanlah dulu Agnes Monica. Si John Sinaga dilahirkan dari rahim Buru Gultum, sehingga calon istrinya yang bernama Agnes Monica akan diain oleh marga Gultum. Contohnya saya. Sebelum proses mengain hari H dilakukan, ada beberapa poin yang harus diketahui oleh si Agnes Monica. Satu, dia harus siap di belakangnya akan ada Agnes Monica Buru Gultum. Itu poin pertama. Kesiapan dari Agnes Monica dia mengemban Buru Gultum setelah disahkan oleh pihak marga Gultum. Setelah itu pastikan orang tua kandung, orang tua biologis Agnes Monica tidak merasa keberatan bahwa anak kandungnya akan dilabeli marga Batak yaitu Agnes Monica Buru Gultum. Setelah itu semua sudah ada persetujuan, baru datanglah pihak John Sinaga dengan orang tuanya, ibunya, dengan bapaknya mendekati saya. Setelah mereka menceritakan keinginannya seperti itu, saya juga akan melakukan komunikasi dengan abang termasuk ito-ito saya. Setelah kesepakatan saya yang menjadi bapak angkat atau yang mengain si Agnes Monica menjadi Buru Gultum, maka saya yang punya istri Buru Sitohang harus memberitahu ke pihak hula-hula kami, hula-hula Sitohang, bahwa berena sorang magudang. Naposo bulung Batak, mengain marga ini satu hal yang sangat penting. Jangan sepele. Ini nggak boleh hanya formalitas. Misalnya ini Agnes Monica hanya cukup buruku saja. Tidak perlu dikasih tahu sama pihak Sitohang hula-hula saya. Tidak perlu dikasih tahu sama dongan tubuh saya. Risikonya fatal. Halak kita Batak terus do dulaun manang di paredatan. Suatu saat terjadi sama saya, suka maupun duka, kalau tidak ada acara mengain yang resmi bahwa Agnes Monica itu telah menjadi anak saya, itu akan menjadi bumerang baik dari saya pihak Gultum, namar tinodohon bahkan namar dongat tubuh, bahkan daripada dari hula-hula saya Sitohang. Tanpa ada pemberitahuan acara mangain, dangadong bere nami songonon holat sekian do dihitung mak bere na tinubuhon iboto na takkas manang buruna. Jadi jangan sepele tentang mangain, nggak susah, tapi memang harus ada niat. Oke? Kembali kita ke acara mangain. Setelah pihak Gultum dengan Sinaga sepakat, itu tuhom masada ari adigam ma Sinaga ro mabuan na naing paromen na tu pihak Gultum jala au perupaninon Gultum nga pasti be diari nong ijajihon ni marga Sinaga neng ro madapoton ami hula-hula na neng gabi hami perburu ima paromen na neng siyainon gabi buru nami
nga siya behami dohot hula-hula nami jala dinggam ma pasahaton ni persinabul di sinaga nanaing paromen na di pasahat matuhami marga gultum asuhuay kami nagabi buru nami sebelum proses tu akka proses-proses na naing ulaon marho ripe lung saha rupani somal na do molo makatay tu hula-hula na sa isobbado tangan di pamuruon. Jadi nung saha sinaga di bagas ni hula-hula na manang tulang na gultum persinabul di sinaga ma napasahaton hata tu pihak gultum tarsongoram ma atana dihamu raja di hula-hula nami raja gultum diari sadarion diari nauli diari nadingganon di partakok ni matani arion rodo hami pamuruom muna raja sinaga madapoton hamu hula-hula nami raja gultum songon atani na tua mang namadokon belga bulu gudang dinggam may bain hite-hite bolo yanakon nung abagudang dinggam may marho ripe raja nami raja bulun raja gultum iya anakon nami nung ngabe magudang jala nung ngabe tang pamatang na isun adong dibuan anakon nami nong ditadda nong mardongan tuburu sileban manang buru siyan na daw asa ay kamu manyan gabi buru muna dihamu hula-hula nami raja gultum ho pejawi tong day margulang-gulang manang tu dia pebere mangala buru nahok doy buru ni tulang. Jadi mangido hami dohot gomos tuhamu raja ni hula-hula nami raja gultum asa ain hamu manyan nanaing paroman nami gabi buru muna takhera songonima hata ni persinabul di sinaga. Jadi roma rupani hata sian raja ni hula-hula na gultum mauli ate madi hamu na raja ni pemurun nami raja sinaga nung atung takas ya hata hok kamuna sinakka ni rohamuna ima nanaing mangalak buru nami siyan na daw jadi benon nami may gabi buru nami buru gultum jadi dihamu raja di pamurun nami patudu hamuma ne dia do nanaing paromen munainon nana gabi buru nami asuhuay kami nung rupani di pasahat pihak ni sinagama tu pihak gultum siakdas monika aso diain gabi buru gultum dungi prosesina nung sahat si Agnes Monica di pihak gultung biasana di patupa parburu ma dahas si lohot doh deke si tiyo doh aik nalas mananga si tiyo songot tadda makalason nang ro buru sorang magudang di nasida jala unang lupa hita taringot tu parhudul ni buru na niyain alana ada ni halak bata na madokon marguli-guli tohodo buru nenya ini bui do dohonon bayonon buru di batakas alai molo partor ding ni buru nenya ipe sotung salah hitam amiakon ikko berengot tama di dia lapatanna hurang dosumanna buru nenyain bayonon gabe buru syakangan tung songot dia pe geleng ni buru niba buru manakas asonang salah hita unang gabe perdebatan nomor sugut jadi dung ditotuhon di pabuama rupaninon buru sinomor nasaumma buru nami si Agnes Monica oninna dung sai rupani diharwani ma buru nanien non diliam ma marsipangano dinggan jala disiap ma ulos paroppa tu buruna didok ma selamat bergabung buru mulai hari ini mulai detik ini kamu resmi menjadi Agnes Monica buru gultum dan kamu buru saya yang nomor 2 secara simbolik dibuat natoras na maning perdijabu marupani buru magodangon buru sorang magodangon dio pahom ma manang dipabikop pe boy dotong dung sai dipasah ma tu hula-hula ala songon dihame yau hula-hula sitohang upasahat tami may hata nyomma beremuna sorang magodang siap pihak ni hula-hula pe biasana manang tulang ni buru na niyay pe tongdo adong paropa dugi mo siya nang natoras manakkas ni si Agnes Monica na buru silewaninon dinggam man yan rap mga dupi di ulaon sa dari jadi tarhera-hera songonima dihamu akan po sa bulong nami prosesina molo mangain buru sileban gabi buru batak dihamu akar amat taraja do inatta suribada molo tungpe hurang lobi hurang attu sao inapatol hasson songod dia do partor ding ni ia cara na mangain ajari-jari hamu hami amang rapana poso naso tugal lata
hami na poso na susadia uboto sahata. Asang giya marhite-hiteon buhay niyan hami ka generasi lam mga tusi lumubi maka na poso bulong. Aso adong manghutok kamuna manang manggati hamuna marsugut haduan di na mangulahon aka ulahon guli-guli ni habatahoni nang sinon na putta hijodo-jodo tu oras majalaga bedi hita sa lubna mau liate.